Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apak ni batanyo, lah bara lamo barumah tanggo? Lah 3 tahun, Pak. Lah 3 tahun. Lah bara urang anak? Alhamdulillah, surang baru, Pak. Oh, surang. Iyo, dek apak lah pangalaman lo, lah 20 tahun apak barumah tanggo. Iyo, alun pernah apak maisek setrika tu lah namo. Apak ndak maaja doh. Sabananyo, baa tu, awak buliah sayang ka bini, buliah. Cuman ndak banyak takah kolong kok setrika tu doh, gitu. Apak ndak maaja indak, cuman itu lo lah, gitu. Ambo buka laundry, Pak. Oh, buka laundry? Cuci masuak. Maaf, Apak. Ayolah, Apak kiro. Cuci masuak jadi buka laundry.